Hello, my wonderful people. My name na Uwa. For this video, I wan talk about wetin this lawyer need to tell us. For those people wey apply for Italian citizenship, if, for instance, anybody wey dey their family status get any criminal record, whether e fit affect the person wey apply for Italian citizenship. So I go play the video for una, make una listen to wetin the lawyer talk. Based on other people experience, people be say I don see. These things, so e fit depend on your prefettura. Because two people wey apply for Italian citizenship for two different prefettura. One for inside na woman. She apply for Italian citizenship and the husband get case for ground, e get this record for ground. So after like 2 years and 6 months or 2 years and 8 months, the woman own come out, everything dey okay. While another person, na man for another prefettura, still apply for Italian citizenship. E wait for like 4 years, e no come out. Then e come go take lawyer. Make e know wetin dey happen, why e never still come out. E don tey, 4 years. So as the lawyer control everything, write prefettura, e come reply the man say, wetin your wife do na dey affect your Italian citizenship wey be say e never come out. So e come need to give the lawyer something to fight am. We just hope say the citizenship come out. So this thing fit depend on your prefettura. Wetin you no know and you no know too. Person for your family na get this record, na come dey affect another person. E dey possible say where you dey stay, you fit apply, e go come out. Some people sef, dem dey owe government money. For some prefettura wey I know, at the end, the citizenship e come out. While some cases, dem dey owe government money too, dem apply for Italian citizenship, 4 years e no come out. Wetin dey happen? Dem tell am say the money wey dey owe government, make e go pay before e fit get e Italian citizenship. So anything for this country, no be say my friend own e come out, my own go come out. My people, for this country, wetin affect you fit no affect another person. So their document wey no be definite, because anything fit happen, anything fit affect you. Things wey be say you no expect. So make I leave una, make una watch the video, wetin this lawyer talk. Thank you and remain blessed. Avvocato, i precedenti penali di un familiare possono bloccare la cittadinanza? Cari amiche e cari amici, intanto un cordialissimo buonasera a tutti dallo studio legale Tintinaglia. La risposta purtroppo è sì. Viene valutato tutto il nucleo familiare al fine di concedere la cittadinanza italiana. Qualora ricevete la notifica di un preavviso di rigetto della cittadinanza italiana per i precedenti penali del coniuge o di qualsiasi altra persona all'interno del nucleo familiare,